Ui, lah jam bara ari ko? Ah, oi, kama ang? Ah, marilah. Alek tu. Hei, kamari lah, wah. Deh, deh. Alai. Ambiak kunci tigo saparampek dah. Deh. Ma lah kunci tu, salah di sayan. Sumbarang. Ma. Ah, ko ma nyo kunci nan kecek si Wayan tu? Ah, nan kunci tigo sabaleh nyo. Ko ma kunci nan masuruah tadi ko? Eh, Jawi. Iko panokok dek ang ko. Jan mintak kunci tigo parampek, capek. Pilang sari sinan lek dah. Ango yang lamo ang den aja bengki ndak eh tantu dek ang mau megang kunci panokok. Pilang nan liak. Eh, beko ge lah, Bang. Paruik ge litak, Bang. Urang ge ka babuko, Bang. Duduak ge lah sacah lu, ah. Eh, duduak lah, cek lu. Duduak lu, kau ngap, urang ge ka babuko, ah. Tak paruik. Karajo nak suruh gah. Aduh. Ah, tu. Patang, lah jam bara ari tu. Pulang pis, pis siap karajo dia. Karajo ndak yo. Tak ado, den duduak sampai arian tu lah. Eh, kambiang. Oi! Kawan lo den lah. Padang tibo, Dang. Padang. Oi, sini dulu duo. Hah? Duo. Sorry, Bos. Waang lah tigo kali akaik den paratian ang datang, talaik taruih nampak di den. Ang ka karajo ka indak? Iyo. Salam. Oi. Yo, Bos, awak janji bisuak ndak apo yo, Bos. Yo, Bos, awak janji, Bos, ah. Manga paja, oi. Awak janji bisuak ndak talambek lai, Bos. Bos, maafan nak, Bos, awak janji bisuak ndak talambek lai doh. Kalau untuak bisuak, ha, ndak waang ndak talaik lai lo. Buliah siang di rumah lai, ka manga tasarah diang lah. Ka lalok, ka manga, ka sabarang jago tasarah diang lah. Pilih diang. Baa mukasuiknyo, Bos? Mukasuik nan tanyo lai yo. Alah model tu dah mangecek mukasuik nan tanyo lai. Alah, bilo saba den manjadi awak ang. Urang ka awak ang den paratian tu, den. Ko diang. Ah. Ang buliah pulang. Oh, sanang, Bang. Mau baca nak, lu bawa bali, lu. Dak, yang urang ni lu masih anu, lu. Baca, lu boleh. Tak, si bos, ya. Tak dulu. Tak, tak, kena lu, Bang. Ah, tak dulu. Tak dulu, lu. Tak ada kesempatan. Hah? Siapa? Eh, bos. Bos. Eh, bos. Ado, Mak? Hah? Ko, Mak, nan partamo, baju anak ni alun babali doh tu. Ha. Ko dek lah, ado lo sampaian dek barian lah tigo kali taun ndak dapek THR, baa caronyo, Mak? Ko THR kami, sudah juo. Arok kami manangih, Mak. Aden lah balakang buka-buka bau. Si bos dak nyo ngarati. Satu kali den dapek THR semuanya. Urang dapek THR tu nak. THR diang ah. Modeko pandangaran THR tu diang. Eh, THR, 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 THR diang kalera. Ah, iyolah, ko mode tu kecek bos, imbai kapalo samua ko. Sudahlah, den mananti tu lah karajo siko lai. Mak, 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 baranti lo. Ko dapek iyo, Mak. Den lah lamo ka baranti, Mak. Arok lo den karajo siko, Mak. Mintak den ongkos ah. Tak ado den ongkos ah, den pulang ah. Bara ongkos tu, Mak? Ha, bara dulu tu. Tu labiah pambali rokok den.